Ani? Mare. Digdi ka. Tinaboan kitang isira. Di siya nagtabang. Ano yun? Ari, si Pade. Kita? Si Pade, ari, lumpia. Tumakaw na kita. Matyaga na sana ako kaining sabaw. Natabo mo man, maray ngani ta tinaboan kita. Primerong kagat, tanay. Ay, dai ako kan matana. Abo ko kaan. Kauna ang gabos, katinawhan ni Pade. Ikaw nung ka? Kauna sa sakuyang bangos. Oh, swerte yun ining bangos na ni. Dai bali, maluyang kaluto ko. Ramon? At dai mo ngani ako kang pwede pagpakaunon. Tabal di ako ki Pade. Dai nang iuragan ako ki Pade. Ngunyan ma, kuha ka kan tinabong, ah. Ano talaga kuha ka man kaan? Siyempre, ta sayang. Ay, na kita maluto ki isira. May isira na. Makuha ka pa kaan? Kaya kita mabakal. Ay, baga. Maray. Unan masiram, dawa sabaw, masiram ang. Jesus, masiram ka ini makaliwo yun. Ako dai mo lamang kan mapatana baya. Kan mga lumpia mong manali, Pade. Grabe siram. Gwapa, ano? Ay, oh, favorite mo ini, oh. Ano, am? Bangos, Jesus, masiram ka ini, hiling nga, ha? Busus, masiram. Ang parong pa sana, masiram, oh. Oh, ni bangos man baga ini. Ay. Sinabawan. Binakal ko kito, Efren. Masiram ka ini, eh. Kaya dai mo nga ikakakan-an. Ubusa, nabiyo ka man na magkaharakog. Dai ta. Kuyaon ka sa pagpaltawan ni Padi. Lalanganan ko, ah, dyan utong banggi. Lalanganan mo, sumiyo magpara, no? Iyo. Tanay ngani, masiram mo. Dai mo baya ako kang pagpaparagdang. Dai mo man sana ako kan mapakakan. Daw anong siram kaan, kali ki Padi. Masiram. May lasang pagkamoot sako? Ay! Tana eh. Ako baya, gigrabuhan naman ako kaan, agang-aga. Basta ako kamo na ako ng pagtandulong ko talaga kamong duwa. Ako naman nababaldion na. Kaya man si Padi itabo-tabuan ako. Ta daro tigagayuma ako sa pagkaon. Kaya ka na naman kaon. Kung wala mo, kaonon mo gabusan. Ako, dai mo ako mapakakan. Baka mo rin na namamahaw. Tara, ina mo, tara, ano, pabugti yung taka dyan. Pati yan ang sawsawan? Hali pa ki Padi an? Binibo ko man, ano. Dali. At dai mo ako kan pwedeng pakaunon baya. Dali na. Pakabugti ka dyan na banggi. Dawa na. Dali na. Pakabugti kang buwan. Nagkakaon, pagburugti, ah. Dali na. Dai na, sain mo na an. Kaunon mo na an. Dali na. At habo! Para kaan? Habo ko kang kabuang, nguya ko binilugban. Uya na. Pade, salamat. Nahiling mo na. Sabi mo, habo mo kaan. Dai bale, pagkaubagaan. Kadaw. Tubangaw na kan mag-uta sa kuya pa niya. Ubusan na lukod. Sabi mo, habo mo. At dai pwede magpurpasali man. Wala ko mabakaan. Maurag unso ka, kunya ni Padi kan lumpia. Sa masunod, pag tinawan ka, kuhaon mo sana.